running tag sudah nggak ada, strobo dua-duanya nggak ada. Oke John, nah ini udah nyampe di KDS ya, ini gudangnya KDS ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Eki Official, penting yo ijo. Oke, ini saya di Rio ya, udah habis mandi terus mau sarapan, sudah selesai cuci mobil juga. Nah ini saya sama kembarannya Nona Sumbawa ya, dan saya bongkar Situbondo. Bentar lagi saya merapat ke Situbondo ya. Sekarang kita lihat ini ya, kita lihat kembarannya Nona Sumbawa. Ada yang aneh, ada yang berubah di kembarannya Nona Sumbawa, bekas mobilnya berputar ya. Langsung aja kita cek dulu ya, capcus. Nah ini posisi di Rio, ini jam 8:22. Nah ini ada kembarannya Nona Sumbawa, ini strobonya sudah hilang ya, strobo, terus running tag, dua-duanya strobo tuh nggak ada. Terus running tagnya dilepas. Nanti strobonya ini saya pakai satu ya, tak dobelin nanti di strobonya Nona Sumbawa. Itu punyanya kembarannya Nona Sumbawa ini kan strobo yang biasa, bukan running tag. Nanti kita pasang di bawahnya itu. Jadi udah ini ya, polos gitu loh, polos. Running tag sudah nggak ada, strobo dua-duanya nggak ada. Dan ini yang bawa Angga, jadi mau jalan duluan ya, karena bongkar Bali. Saya mau sarapan dulu, baru selesai cuci mobil. Ini Nona Sumbawanya tak cuci separuh, boxnya aja nggak tak cuci. Jadi kelihatan polos John ya, nggak ada strobonya. Kan ini kan ada dua strobonya, atas bawah, ya kan? Terus running tagnya. Dan nanti saya pulang ke Rasi, kita ambil satu strobonya, gak tahu yang mana, soalnya sama sih, strobo atas bawah yang ini nyalanya sama, modenya sama. Nanti kita ambil satu, tak jejer di bawah ini, kayak ala-ala bis gitu ya, tak jejer di strobo yang running tag Nona Sumbawa ini. Ini Angga mau jalan, soalnya pokar Bali. Ini Angga jalan duluan ya, kita shot dari depan. Mana supirnya nih? Ayo, ini supirnya ini. Ngapain gitu? Nah, dia mau nyodrek gitu tuh, mau nyodrek. Iya, tim sodrek Rio. Terus kembaran Nona Sumbawa berangkat duluan. Saya sarapan dulu. Oke. Waktunya berangkat bola. Waktunya berangkat. Udah ditunggu sama tempat bongkar. Oke.
Tim soundtracknya di tas sana. Mandiri. Terus sini. Lagi. Bis. Awo. Oke. Mangkat bola, mangkat langsung Situbondo. Nanti tak sepilkan lokasi bongkarnya yang baru di Situbondo ya. Oke John, nah saya udah di Situbondo dan nanti lampu merah pertama ini saya ngiri. Setelah itu bundaran Nganan, setelah Nganan nanti ketemu pertigaan lagi ngiri Jalan Sucipto ya. Ini tapi nggak tahu ini bongkarnya di tokonya apa di gudangnya. Ini saya nunggu info dulu. Kalau gudangnya kan nanti Jalan Sucipto, kalau tokonya sana arah ke Panji, deretan pertokoan. Tapi kalau sini lurus, tapi nggak boleh, tetap kita ngiri. Ini saya tunggu info dulu John, entah bongkarnya di gudangnya apa di tokonya. Nah, lampu merah pertama ini saya ngiri John. Ini kenapa lagi di alah. Nggak baca tuh Pak, belok kiri jalan langsung. Itu kalau urus SIM tembak koyok ngono. Setelah ngiri nanti ketemu bundaran di situ, pertigaan Nganan lagi John. Nah ini John, kan biasanya kalau ini ya bongkaran dari Indomaret itu misal ke toko, ini kan ke toko, biasanya ke stock point dulu. Ini stock pointnya di sana, ini kan barusan nelfon disuruh ke stock point dulu. Stock pointnya di sana di Karang Mangkaan, muter saya ya kan, barusan ditelepon disuruh ke stock point dulu. Saya cari parkiran dulu buat ini info selanjutnya. Masa saya putar balik lagi. Nah nanti di pertigaan ini ngiri saja. Semoga saya masih ingat gudangnya ya. Soalnya udah lama saya nggak pernah ke KDS ini, gudangnya KDS. Nah mentok di pertigaan ini, terus ngiri John, arah rumah sakit Abdur Rahim. Kiri di sini. Kalau dari sini kurang lebih berapa meter ya? Ada 200-an kayaknya. Banyak kanan jalan dia. Semoga gak bablas John. Saya lupa ingat ke sini. Gudangnya maksudnya, lupa ingat gudangnya. Tapi ada temanku kerja juga di sini, tapi di bagian tokonya. Cuman lumayan sempit jalannya John. Cuman jalannya lumayan sempit. Kalau nggak salah lewatin taman, kalau nggak salah ada taman kalau nggak salah. KDS sebelah kanan dia John, kayaknya dekat-dekat sini. Mana ya, jangan sampai bablas John.
Ini kayaknya. Oh ya ini. Betul sekali. Ini dia. Ya security-nya itu. Oke. Oke, sempit. Oke John, nah ini udah nyampe di KDS ya. Ini gudangnya KDS ini. Pada rame semua di sini di KDS. Ini nunggu apa? Nunggu yang dari Indomarko atau Stockpoint di Karangnangkaan ya ke sini. Dusun Nangkaan. Nanti ke sini. Ini posisi jalan apa ini? Jalan apa ini? Jalan Sucipto ya? Jalan Sucipto. Oh, Jalan Sucipto. Jalan Sucipto. Oh ini. Jalan Sucipto 162. Oke. Mana warung kopi? Warung kopi itu. Oh, kita ngopi dulu, siap. Wah, mbaknya gemoy. Gemoy. Pada gemoy semua. Oke. Kita parkir dulu nunggu ini ya. Nunggu dari Indomarko. Barangnya banyak. Alhamdulillah John, ini udah proses bongkar ya. Ini jam berapa sih? Jam 11. Udah proses bongkar. Jadi ini gudang KDS. Ya Mas ya? Gudangnya. Gudang KDS. Itu KDS sistem kayak mall gitu ya? Model kayak mall gitu ya. Ini tempat gudangnya. Ini semua barang-barangnya di sini. Dulu pertama kali saya bongkar sini belum ada ini John. Belum ada barang-barang, masih sepi. Kalau nggak salah dulu ini biru. CT gerbangnya dulu. Hijau apa biru ya? Pertama kali warna putih, masih merah Mas. Merah ya? Lupa saya. Udah berapa tahun yang lalu. Sekarang proses di Bondowoso lagi. Yang ini. Wah, besar gede. Ada barang-barang Bondowoso lagi. Masih ada di sini. Nih guys, yang mau belanja-belanja di kedai semua di sini. Grosiran nih. Grosiran nih. Ini banyak yang gemoy-gemoy. Mending John. Alah. Kayak bongkar ke sini terus betah John. Ini tak kasih basuri nanti di dalam sini, gemah. Nggak apa-apa ya di dalam sini. Tak kasih basuri. Alhamdulillah John, ini udah proses bongkar ya. Tapi barangnya ini naruhnya di atas bukan di bawah. Itu dilempar ke atas John barangnya. Cikinya lempar ke atas. Bagian barang kayak ciki, dus-dusan tuh di atas. Ya, kita ngopi. Ini temannya Mas Hari nih. Oke John, nah ini OTW Mojosari ya. Bongkarnya itu udah saya sadar tadi John. Cuman saya pergi stempel surat jalan ke Dusun Nangkaan sana. Pakai sepeda motornya Mas Hari itu loh yang security. Ini langsung balik ke Mojosari. Oke. Oke Jan, bismillah, roti Mojosari.
Tadi ini agak ribet sedikit, pergi stempel surat jalan ke ini ya, ke apa, Dusun Nangkaan. Tadi pakai sepeda motornya Mas Hari. Makasih Mas Hari, dan buat teman-teman di Kades, semoga sehat selalu. Makasih udah pantau-pantau Nanas Bawah. Oke, mungkin itu aja John ya. Jangan lupa di support dengan cara subscribe, like, comment, dan share. Next video kita ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang penting yo John. Bye bye.